toe. Kom naar mij toe, kom naar mij toe. Oké, dat heeft niet gewerkt. Oei, parakkie. Hallo papa. Hallo. Dankie. It worked. I'm a genius. Who's hoping now, bitch? Aiden? Aiden? Ik was een genius, ek het die para doodgemaak met 'n deur my bro. Nee. Padda. Nee, nog een nie. Jy sê ernstig. Padda. Oh. Angry Padda. Oh, son of a bitch.